ngasisu Kangleipak Knowledge Channel na mayam amukana taramna oksari ngasigi mayamna thamjagadoriba hiram asidi nupa oibasing ikai thiganba nupa oibasing kharana atopa thabak thorom kayadadi mangjin thana toba ngamraga nupi haibagi tangkak lakpa matamda ikai hangoi tujungduna leibagi maramsi karidagino haibasi mayamda sandona thamjage mayam yamfamda thoidok hendona khang haire haiduna tamjabadi chadi akhang ai psychologist kayana phongdokpa du mayamda thamjabani ahanba madugi maramsi mit nadi uba ngamdaba isadadi phawba haibadi isana isabu thajaba watpa ikaijaba amasung wahogdok khanglaktaba asina singbasing asina mangoina banani mathangda nupa ayambasi mahaki nahak oibagi punsi asi nupi ama natraga ani khaktada lining oiduna lei maram asinasu atopa nupi singi maphamda wa ngangba thoktribani masi haire haiduna nupi yamna koyu mit ngau haijabadi nachade supna tangi nangi punsida mipum khudingmak mayoknaba ngamna nabidamak haijabani masina maram oraga samaj ki oiba akoibagi phibamda nangi mafam nangi mitling asi mayeng soina tarakkari mathangi horakpa masidi hana mamangda kanagumba nupi amagi mafamda nahakse maithiba nangkhiwa haibadi yabiraktaba asina matung tarakpatasu yabirak-loi haibagi akiba asina ekai bhaibasi polbagi masa ama oile maramaduna makhoisu nahaki asung namanabi amagum miyoiba amani haiduna karisulitana loinabakum noina honagadabani pangal thokpa ngamdaba asisu sawaraba maram amani haibadi atopa thabak thoram singdadi thona leiba aduga nupigi matang hek yorokpa matamda hekta tusona duna leiba asinasu sawaraba maram amani thangda nangna di khalli phongdok luraga kari warakpa haiba wakal asinasu nangi sawaraba maram amani sandokna panjarabada nangi nungshibagi lambida ahanba khongthang ama oina sangsilliba thamoigi oiba wahi phongdokpagi mikup aduda nangna sungsoi soidana phaurakadabasi haruraga mathangda kari haiba natraga mana kari khumlakpa haiba wakalasina mangoina rubana nangna sangsangadoriba khongthang adugi thinthanabagi masa ama oile aroibada nangna wakal phana khalluba sinasu nangna sangsangadoriba lambi adugi maithinarabagi chawaraba maram amani haibadi mahakse kanagumbi amase mahaki marup singa loinaramgani thabak chinjaramgani mahaki tonganba thabak laiduna chinjaba orini haibana singba asinasu nangi wahogdok ama pinanaba honabadasu thinthanabagi chawarba maram ama oigedoribani mayamna video si yengbiraga mayang infamda khajitang orabsu kanaba pi haina khanbiragadi atopa mayamgi nakong yohamadasu soisodana mateng pangbiyu mathangi video da muk mayam puna thengnaminarsi